Ó, hæ, ég sá okkur ekki. En hafið þið samt lentið því að dæmi einhvern án þess að vita hvað liggur á baki? Einu sinni var 17 ára strákur sem sat í bát og hámaði sér mat. Pabbi, pabbi, smakkaði kartöflunar, svo góðar. Faðirinn brosti og sagði já, svo sannarlega. Strákurinn heldur áfram. Pabbi, pabbi, smakkaði fiskinn, svo góður. En faðirinn brosti bara. Ungt par situr með þeim í bátnum og furðar sig á barnslegri hegðun stráksins og segja loks við föðurinn. Herra, það virðist ekki að vera að syni yðar. Hann er að hafa sig mjög undarlega. Þú áttir að fara með það til góðs læknis. En faðirinn brosi bara og segir loks við þau. Við vorum að koma frá lækninu. Strákurinn minn er að borða það í fyrsta sinn í dag út að hann var að fá munn. Þessi litla dæmisaga kennur okkur að dæma aðeins minna því allir eiga sér sögu. Reynum að dæma aðeins minna því útkoman gæti komið ykkur á óvart. Og þessi litli strákur? Það var ég.